Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, hnub no peb tuaj dob zaub na, zaub ntau tiag tiag li puag pem ub na. Zoo heev na, nej nrog peb mus saib zaub os. Hnub no peb tuaj pem toj siab, peb tuaj mus dob zaub na, peb coob heev na. Zaub zoo heev na, zoo tiag tiag na. Nrog kuv ua ke mus saib zaub, peb mus dob zaub ke na. Tau pom zaub. Tuaj dob zaub na, peb ob pab leeg na, zaub. Peb tuaj dob zaub na, zaub fab ne. Ib lub peb pub ob lub na. No peb cov zaub qhwv cog sib dhau. Twb tsis tuaj, lwm xyoo cog no peb cog kom tuaj zog nyob. Qhov tim nplaj yog neb luaj. Es cov tim duaj me yog koj thiab los? Ces rov qab luaj koj cov qub ko mas ob lub thiaj laib. Ib chim peb tag ntxov peb luaj no. Yog tag tag ntxov. Koj tsis pom qhov no fab, qhov twg fab qhov nrad fab los. Sawv peb tuaj luaj ntawd ces kaum ntawd. Lwm xyoo peb tuaj tsuav no peb sawv daws ua, nej pheej tsis kam nrog peb ua. Es nws tsis kam nej ua nej tsis hais. Tau paub ces nej twb tuaj lawm. Peb lwm twg hu tus nyab nruas tias los dab rau peb tsis coj. Tag kis no ua tej tus nyab nruas koj nrog peb mus, dab nruas tsis noj nej mus na. Sab ntau tiag tiag. Nram pem toj siab, kev xiam nyob puag nram ub nrad. Nrog peb dob zaub ua ke na tsoom phooj ywg. Ces yog no xwb na, peb mam sib ntsib dua.